Us, mungta, mungta. Or you can say us, mungla, mungla. Or us, mung, mung. Us, zamung, zamung. Help us, zamung madad wakda, zamung madad wakda. Help madad wakda. Us, zamung. Call us later, mungta urusto phone wakda, mungta urusto phone wakda. Call phone wakda. Us, mungta. Later, urusto. Join us, mung sara shamil sha, mung sara shamil sha. Join shamil sha. Us, mung sara. Follow us, mung taqib kda, mung taqib kda. Follow taqib kda. Us, mung. Believe us, pamung yaqin wakda, pamung yaqin wakda. Believe yaqin wakda. Us, pamung. Trust us, pamung bawar wakda, pamung bawar wakda. Trust bawar wakda. Us, pamung. Wait for us, zamung intizar wakda, zamung intizar wakda. Wait intizar wakda. For us, zamung. Listen to us, zamung khabara waura, zamung khabara waura. Listen khabara waura. To us, zamung. Tell us the truth, mungta rikhtiya uaya, mungta rikhtiya uaya. Tell uaya. Us, mungta. The truth rikhtiya. Show us the way, mungta lar wahaya, mungta lar wahaya. Show wahaya. Us, mungta. The way lar. Teach us pashto, mungta pukhto wahaya, mungta pukhto wahaya. Teach wahaya. Us, mungta. Pashto pukhto. Give us water, mungla uba rakda, mungla uba rakda. Give rakda. Us, mungla. Water uba. Send us a message, mungta پیغام راولېږه، مونږ ته پیغام راولېږه. send راولېږه. us مونږ ته. a message پیغام. take us home مونږ کور ته بوځه، مونږ کور ته بوځه. take بوځه. us مونږ. home کور ته. home کور. protect us زمونږ حفاظت وکړه، زمونږ حفاظت وکړه. protect حفاظت وکړه. us زمونږ. pray for us مونږ ته دعا وکړه، مونږ ته دعا وکړه. pray دعا وکړه. for us مونږ ته. leave us alone مونږ یوازې پرېږده،
مونږ یوازې پرېږده. لیپ پرېږده. us مونږ. alone یوازې. forgive us مونږ معاف کړه. مونږ معاف کړه. forgive معاف کړه. us مونږ. tell us more مونږ ته نور ووایه. مونږ ته نور ووایه. tell ووایه. us مونږ ته. more نور. Subscribe the channel Pashto Anyone and press the bell icon for more updates. If you like the video, press like and share it with your friends. Thanks for watching.